本日も阪急電車をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は準特急大阪梅田行きです。停車駅は烏丸、大宮、西院、桂、長岡天神、高槻市、茨城市、淡路、十三です。嵐山方面は桂で、北千里、大阪メトロ堺筋線天下茶屋方面は淡路で、神戸宝塚方面は十三でお乗り換えください。車内ではマナーを守り、快適な車内環境づくりにご協力をお願いします。 Thank you for taking the Hankyu Railway today. This train is the semi-limited express bound for Osaka Umeda. On the way, we will stop at Karasuma, Omiya, Sain, Katsura, Nagaoka Tenjin, Takatsuki-shi, Ibaraki-shi, Awaji, and Juso. For Arashiyama, please transfer at Katsura. For Kitasenri and Tengachaya on the Osaka Metro Sakai Suji line, please transfer at Awaji. And for Kobe and Takarazuka, transfer at Juso. Thank you for making the ride a pleasant one by showing consideration to others. お待たせしました。1号線準特急大阪梅田行き、ただいま発車します。扉が閉まります。ご注意ください。
Please exit from the left side. 扉が閉まります。Please transfer here for the Randen Keifuku line. The next stop is Katsura. Please exit from the left side. 扉が閉まります。
て各駅停車と連絡します。長岡鉄人です。
ばらくして扉が閉まります。ご注意ください。
は重曹に停まります。扉が閉まります。ご注意ください。次は重曹です。西宮北口、神戸、宝塚、箕面方面はお乗り換えください。重曹の次は大阪梅田終点です。 The next stop is Juseo, station number HK3. Please transfer here for Nishinomiya Kitaguchi, Kobe, Takarazuka, and Mino. After Juseo, this train stops at Osaka Umeda Terminal. です。西宮北口神戸方面は1号線、宝塚箕面方面は3号線へお越しください。次は大阪梅田終点です。出口は左側です。 We are now arriving at Juseo, station number HK3. For Nishinomiya Kitabuchi and Kobe, please go to track
扉が閉まります。ご注意ください。次は大阪梅田終点です。阪神線、大阪メトロ、JR 線はお乗り換えください。 The next stop is Osaka Umeda Terminal, station number HK1. Please transfer here for the Osaka Metro and JR lines. JR 線はお乗り換えください。お忘れ物のないようご注意ください。出口は右側です。 Thank you for taking the Hankyu Railway. We are now arriving at Osaka Umeda Terminal, station number HK1. Please transfer here for the Hanshin Line, the Osaka Metro, and JR lines. Please make sure you have all of your belongings with you. Please exit from the right side.